Some more. Some more. Let go. If you know say you dey fear God, clap for me. Okay, una no dey fear God, abi? If you know say you dey fear God, clap for me. Wetin dey happen sef? Where I dey stay far. I pass many bridge far reach here. Clap for me again. Sincerely speaking, my name is Koliko. They call me the son of a wrestler, the corporate humorist, the most favored comedian, and the special advisor to Mr. President on Keke NAPEP matters. Recently, we witnessed some things in the country. The former administration, it started with fuel subsidy and ended with fuel scarcity. Fuel, that, una no witness that fuel scarcity for here? Una no witness am? E no reach inside? For Warri. For Warri. I go buy fuel for filling station. I no know say two guys dey sell black market. Na dem dey call me. No go there, na we sell for you. They say na dem sell for filling station. Dem dey front of the filling station. Na filling station you wan take buy. Na we sell for dem, buy here. No be joke o. And no be everybody wey say when you enter a car, dem wan give you lift, na you enter. I dey come from church. My cab man no fit carry me because of fuel. E no fit comot for house, no fuel to buy. I come stand for road, dey wait for car. One man wey know me just drive. "Ah, that's Koliko, I know you. Please help me, let me give you a lift." Na I enter. We never drive 5 minutes. That the motor off. Fuel finish. Na he tell me, "Please help me push." Who dey give me lift? Na me come down. Dey push motor. I push the motor for 2 hours. I come dey ask myself, me and the guy, who give each other lift? I enter 5 minutes, motor off. I push 2 hours. Who give who lift? No be joke o. Na this fuel issue now tell us say Nigerians una humble. If you see queue for filling station, dem fit even slap you. Pa! You no wan comot for your line, God will judge you. Dem dey stand there. Nobody dey comot for the line dem go buy fuel. If na una witness am for this side, e no reach here. But Nigerians, how we dey craze? Before one guy wake up the next morning, dem thief the fuel, the 20 litre of fuel. The guy decide to commit suicide. 20 litres of fuel. The guy go come outside, look the gallon. I shout, "Kai, I can't take it." For 20 litres. Carry rope, tie am for tree, say must die. People go dey beg that guy, "No kill yourself." One woman, she hold it. 10 litre wey your husband buy. Say, "Oya, kuku take the 10 litre, keep am." He say, "No, my 20 litre of fuel lost, e must complete 20." Another woman bring 5 litre join. I say, "No, I must die." One guy wey dey thief the 50 litre, come dey waka pass. See that guy wan die for 20 litres wey dey thief, come tie rope for hand. Say must kill himself. Say wan die slowly and rope dey hand. Now the guy say, "Na so dem dey die slowly. If you wan really die, lose the rope for your hand, tie am for your neck." Now I say, "Shu, I tie am for my neck, I no fit breathe." And you say you wan die. Now, they say here dey near Cameroon now. Here dey near Cameroon. Good. Last, no be last 3 years we go do last prophet show. I come last prophet show. I come dey wait for this Mariam. I mean, yeah, that person dey call Mariam. Mariam Junction. I wan take cab. Me, Warri boy. Me wey dem born for market. Na one guy. I hear you, I hear you. But you go still give me the balance. One guy just waka come in. Normally, there are some people, they'll just dress come meet you, wear suit, corporate. "Please excuse me, I am from England. I miss my way. Can you help me?" If you help them, go house. They'll kidnap you, they'll thief your money, then they thief. Then they do the thing, they help them. One come meet me, "Please excuse me, I'm from England, I lost my way, please, can you help me?" Na I say, "Shu, na Egypt I for come o. You even lost your way. Me, I dey find my way. I dey go Brazil. Na the guy leave me. Now I come Calabar here. Stand for that Marian Junction, dey wait for cab. One guy, very lean, like who dey swear for. Just waka come meet me. He no speak English, he no speak Efik, he no speak anything. Just waka come meet me. Retepue, lese, lefua, lete, lefue, lesu. Me know say the guy go craze soon. If he never dey craze. Now I cross go the other side of the road. The guy cross follow me. Selefu, selefu, sele, sefue, sele, sefue, selefue, sele. I dey worried because I never see cab. I don dey there for 30 minutes. Cab never come. The guy dey follow me with sefue, sefue, lese. Out of provocation. Now I just reply with anything wey come my mouth. And I for sele, for sele. Sefue, the guy say, oh, lefu, sele, sefue, le. Now I say, no, say me and I go craze here. We die here. We die here. The guy raise you. When the guy come down say me, I be craze when dem go for market. I come dey shout. He dey talk small small. Lefue, say, I say, lefue, say, no problem, say. Lefu, lese, lefue. Bible dey bring me come down. Lefue, say, lese, lefu, lefu, lese, lefu, so, lese, lefue, lese. He say, resumu, resumu, resumu. Now the guy come say, do you know both of us are speaking rubbish? Now we continue. Resu, telu, sele, sefu, sele. Now he come ask me, which group of 419 are you? I say, Refose, Refose, for Warri, the two. Selefue, the guy come dey run, come dey call am, Kemefule, Kemefule, Kemefule. Idiot. That's it. Yes, oh, yes, oh. Yeah, it's too much, too much. E get one honourable wey dey keep phone for New Year. Where am I? I dey insist. Wait first, wait first, wait, no worry. I no dey collect naira. Give me check, give me check. Hey, hey, come on, come on, come on. Oga, just give me 10,000, I'll give you back. So my nigga dey count money. So you get money, count money. Bank I go get the kind place. For which bank? For which bank? Bring, Oga, say, see who dey give money. This corporate good luck, corporate good luck. Hold on. Oga, I wan go crack my, just give me your watch one time. Where now you go with it? Yo, where you from? Guys, so dey enjoy the show. Maybe let me hear wetin you dey talk. Oyinbo, come on, cameraman. Oyinbo, how you doing? Yeah, yeah, yeah. Sharp, do like say my guy. Snap camera. Oyinbo, do like this. Yeah. When you see am here, when your family dey eat only Indomie, you see all this guy dey chop afang soup. You go wrong. Oyinbo, you know how to cook afang soup? E don take for you. Oyinbo don say yeah. In fact, where be that village you are from? Make us take my name. Oh, you're not from India. You from India? Okay. All right. That guy don plenty. All right. My side for Warri. E get one person wey call DSC. Another company DSC. They pack India full am. Since when India come the company for? India. They just dey waka like say they push them. Stop it. We want to march. Stop it. Stop it. Stop it. When person sit down in the shop, they'll come and say, "No, no, you shop too much, you shop too much." For your own food, oh. Now everybody work and first they come out now. You go work from 6 to 8. They no dey take break. No break. Everybody must work hard and work hard. Oh, we die here. Yemachi Johnson. We die here. Die here. Hey, but na joke, but na joke. All these girls go don dey wonder, where is he from? You're wonderful. This one is cool. I'm from the States. Calabar na police, how na police dey behave? For Warri, police dey pay naira bet. Many bet. Dem dey play that thing here. That many bet thing. Yeah? That be two policemen play, dem now win, they arrest who get it. die here. Money wey Adamkpo don take play, na dem take bail the guy. Police na come get the thing. For police station, dem come say dey play. Una catch our guy wey dey play the lotto here. Play here. Inside cell. No be joke o. Now, finally, you know say na only this country you see two policemen dey use one gun. Two policemen dey use one gun. No say like soldier men now, dem just catch you, dem just cry. If you move, I shoot. Policemen. One whole wood. One whole gun. Maybe the one wey hold gun, na him hold wood yesterday. Then today na him turn to hold gun. Then, armed robber come dey run. And na 6 o'clock dem take dey return the gun. And time dey 4. This one also him time go soon reach, and na one bullet dey the gun. Armed robber come dey run. This one come ginger. Crack, crack. If you move, I shoot. Hey, hey, no shoot am, wait, I whip am. Come on, stop there, I will whip you. I will whip you now. Keep the bullet, dem gather. I will whip you. You know, for Benin now, one policeman around 6 a.m. in the morning, just dey run, dey shout, "Ole o! Ole o!" With uniform, carry gun. "Ole o!" People go dey wonder. Policeman dey shout, "Ole o!" People, "Officer, wetin happen?" He say, "No come out to enter house. Armed robber dey police station." And he won't come. Yeah. No be joke matter. No be joke matter. For one police station, dem thief full pot of soup, dem go call police. Come see dem dey investigate pot of soup. What did you cook? Na fish loss. Fish na the woman take cook. Dem come thief the pot of soup. Dem come send two policemen go the compound, face side, face you. Dem chop everybody pot of soup. You say, "Ma, officer, na chicken I cook." Bring it. And na fish loss. Dem chop everything. If you see purge, no dey purge. 3 days, dem still dey compound dey purge. Police come dey announce, "We are missing our men, two men, two men." Dem dey toilet dey purge. Chop, you don hear dem miss Edikang ikong and ogbono soup, ogbono. Dem chop anything. All right, finally, let me just stand up. Sincerely speaking, I just want to talk some kind things wey I see here wey I no like. Una don come now. Thank God. Those guys, e get one guy wey dey come make us sing. Initially, when the show start, guy come put money for here. Una see that guy? What this guy say? Maybe e no be him own heart he take do am. Maybe he don take something. Dem come tell am say, "Use this money take buy something tomorrow." He come feel say na him wallet, he come keep am here. Come come, come dey dance. He know say na him really get the money, he wan do swag, he go fit dey throw the money. He just put am here. All these ladies dey shout. Good. Now, that guy na upcoming. Abi he don blow? If person wey dey here suppose help that guy, I want to help am. Go reason together now. All this, una no see 2Face. 2Face. Since when he sing African Queen till date, na low cut he carry. He no get dread. All these guys, they never even do intro for studio. They don get dread. Man, I put all this dada no long. One guy dada senior me. Even though you want to take something, respect yourself. But all these guys, they smoke out of the bus. Normal night like this, dem go dey think like say na afternoon. No matter the amount of weed you take, you can never be higher than the Most High God. But don't take this. Normally, when you be upcoming, you want make people help you, you too go thief. E get one guy, I don't know the guy name. That guy wey wear white trouser, I love that guy. I'll dash you something by you. He sing with energy, you see passion. Guy sing with love, people dey shout. If na for Warri, dem go vex on the boy. But na there dem look am like that. Now, all those guys, you go go sing song wey be like say go make people help you. Like, I be upcoming, somebody help me. God will bless you if you help me. for the less privileged. We are the less privileged, man. That song go sell. Now what we go help us in? Ijo, they go dey shout, "I got money. Too much money." And you dey buy help. Why don't sing, "I got too much money in the bank"? Finish. Show don finish. Who see too much money? Yeah. Go come meet you for outside. Bros, abeg, abeg, give me 200. Ma take go out. Where the too much money wey you get? And e get one bad character wey dem get. Dem like track two. DJ, track two. Na so one last 2 years, Mali night, we come carry the guy from Warri go Ibadan, University of Ibadan, go do event. Na me be MC. You never go do wetin carry you go Ibadan. You don go back, go smoke. Sit down, dey speak patois. The guy na Ejeranki. Ratu wa ganga ma we rocky ma kiki pombo la tambo koso. Dey back. People don dey shout, "We want to see Ejeranki." All these girls, dem wicked. Dem no know am o. "Ejeranki, we want to see you." E dey back. Smoke. E get the way the guy smoke. Real smoke come dey comot for him head. This kind of thing. Me come introduce am. Ladies and gentlemen, all the way from Warri City, I give to you Angel Rocky Inoye. If they introduce artist, they yes, they don introduce am. Inoye. Because of wetin e don take, all ear don knock. Na me, cause e go back, go top am. I no call you. Now, normal musician, when they call you, enter, they jump, make so much, they shout. That guy. Because of wetin e take, e don enter the stage. For the stage, na him come dey shout. Wicked person wey no wan go dey shout, "We are there, I know you. Ejeranki, we love you." 30 minutes, e still dey there. Na DJ na take get carry am. Na him face DJ. "DJ, play my CD." Na him everybody face DJ. He say na DJ dey delay am. "DJ, play CD." Na him DJ say, "Shu, he never tell me track o." From here, na him shout, "DJ, give me track 700." 700. 700. If MP3 no reach 400. At this point, me don say the guy dey craze. But the people never see no. The next thing wey comot for the idiot mouth, na him come dey shout, "Did anybody come to this show? I can hear voices, but I can't see your faces." We are here. At this point, the thing don dey provoke me because I know how much dem pay wey I take carry am come. Because I know say dem go beat our food die today. Na him me, good Samaritan, see dodge the way they enter the stage. Na him me dodge go meet am. You back the audience. Turn back, turn back. Na the guy shout, "No bomboclaat, bomboclaat never back the audience." Me turn go nowhere. Go and tell the audience to come to my front. Let's start the show now. Ladies and gentlemen, my name is Koliko. The son of Vanessa. God bless you. Calabar, please show yourself up. Put your hands together for Koliko. Yeah, yeah, yeah.